Klei anei kâo mei kiăng pơdah đĭ hŏng klei ruă ruê. Kơ ta ƀuh kơ ară anei, plei pla ƀuôn sang ta, kơ anih Dak Lak, dah dơ̆ng kơ anih Kon Tum dih, mâo lu kơ tlei lăn ala. Ană ƀuôn sang ta ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆, kơ Yuăn tui ngă mă ngă sat. Yua anăn mĭt wa, kơ tlei anei hiưm pă kơ ta kiăng pơjing. Anăn yơh lu kơ bi păng kơ mei ƀuh kơ ayŏng adei amĭ ama plei pla ta lĕ, kơ tlei ruă ruê ta lĕ. Ti ñu lĕ hiưm pă bruă ta kiăng ngă. Ƀing gih hiăp kơ pô, ƀlŏr kơ pô đuč ñu lĕ. Yua anăn ñu lĕ bi păng bruă ƀing gih knŏng dôk hơnih, hiưm pă lĕ gih dưi thâo ƀuh. Lĕ gih dôk hơnih, hiưm pă gih dưi thâo bruă mă lĕ. Gih knŏng pơhiăp đuč ñu lĕ. Mei dôk kơ Việt Nam mei thâo ñu lĕ. Lăn ala mơak. Mô̆ ană mei klă, sang anôk mei hdơ̆ng, anăn ñu lĕ. Ñu hiăp, tui ñu ta lĕ bình luận, tơña hŏng kơ mei. Anăn ih dlăng rup tlôn anei. Ƀuh leh, mâo dah ñu lĕ ih dlăng. Đừng, đừng, cái gì, đừng có đụng. Quay trực tiếp luôn ở dưới cho lên chặn đường luôn đi. Đây nè, cướp đất dân nè, lên bắt dân luôn nè, mướn xã hội đen luôn. Đây, công an còn không có nè. Quay lên nè, cướp dân nè. Nhờ chính quyền ở đây coi giùm một cái. Chính quyền ở đâu? Chính quyền chỗ nào? Chính quyền ở chỗ nào? Tôi hỏi chính quyền làm gì? Mày lai giùm Thuận ơi, lai ra công an huyện luôn đi, rồi để cho công an huyện lên. Cho lên đi. Cái mày cứ đề nghị đi ra ngoài, bỏ ra luôn đi. Đề nghị ra ngoài được rồi. Không vô, vô. Cho lên đi, cho lên đi, không có sao đâu. Mày cứ quay mấy cái thằng bắt tay bắt chân này dính cái đâu. Lên đi, lên đi, nó không có giữ đây hoài đâu. Bắt đi, bắt đi. Đây, bắt người khiêng người luôn đây. Mày quay trực tiếp cho tao. Ủa má mấy này. Đây, mấy thằng sếp ở dưới đây nè, nó đứng nhìn đây nè. Rồi, cho lên đi. Rất nhiều lực lượng công an. Sao đây? Phải cho lùi vòng. Anh em công an đi bảo vệ trật tự thôi. Rất nhiều lực lượng an ninh huyện rồi, Công an xã. Họ đi đâu đi? Bác ở đây, họ đi đâu đi đâu thôi. Hôm nay là ngày thứ bảy. Theo như cái thông báo cưỡng chế thì đến ngày 15 mới là ngày chính thức cưỡng chế. Lực lượng của công ty Buôn Gia Văm. Đây, họ đứng đây thôi, kệ. Cái việc này là việc của gia đình với thi hành án nhé, công ty hôm nay có liên quan gì đâu. Không? Đẹp gái ta quay đấy có gì đâu. Lực lượng của an xã, công an xã là kéo đến rất nhiều. Nghe, nghe, nghe. Rồi đừng ra nữa, ra làm chi cho đông. Nhà người ta. Muốn tiếp xúc, muốn làm việc. Sáng thứ hai, đúng 8 giờ sáng thứ hai này, ra trực tiếp tới cơ quan thi hành án để làm việc tôi nhé. Thế còn bây giờ Cái việc đấy, cái việc đó là tôi nói với anh là cái việc đó tôi không làm việc. Bây giờ anh muốn tôi rất tôn trọng nhá, tôi đang tôn trọng. Mày đưa máy cho ai gọi mày, chả ai nghe ai mày. Yua anăn mĭt wa ah, kơ tlei anei, tlei bi ih lĕ. Anăn tlei anei mơi thâo. Ƀu djŏ ană ƀuôn sang pô phŭn tlei tnap tap ôh arăng. Ñu pơhiăp msĕ anei. Ñu anei lĕ jing dôk mă bruă mơ̆ng xã, ƀiădah mơ̆ng huyện, ƀiădah mơ̆ng tỉnh. Săm ñu pơmĭn mơh hă. Kơ tlei ñu pơhiăp anei lĕ, tŭ yua kơ ană ƀuôn sang ñu pô mơh. Kjăp kơ ană biă ñu mơh. Ôh, mâo kjăp sa mta lĕ kơ anăn tlei mơi pđung asăp tlei ruă ruê anăn lĕ ƀu djŏ mơi kiăng pđĭ mơi pô, ƀu djŏ mơi kơ ruê, lĕ mơi pơhiăp anăn lĕ mơi mâo hrăm ar, lĕ mơi mâo video. Mơi mă, mơi čih, lĕ mâo rup video, mơi brei arăng dlăng. Tar ƀar lăn ala anei ƀuh leh, leh dơ̆ng mơi brei pô phat kơ mă bruă hăng klei hdĭp phung Yuăn anei. Mơi lĕ mơi dôk đuč, mơi dôk anih anei, ƀu djŏ dôk pĭt, ƀiădah dôk hlăp hlañ, tui hăng ƀing ih mĭn kơ mơi ôh. Anăn yơh tơdah ƀing ih lĕ khĭn, ƀing ih mâo pran jua, ih thâo hrăm ar ih lĕ. Ih mưč kơ mơi lĕ ƀu mâo hrăm ar. Ih mưč kơ mơi lĕ ƀu thâo đuĕ hiu. Anăn ih mưč kơ mơi. Čăm mơi bơni pơ ih pih pang. Mơi thâo mơh, ƀing ih lĕ kơ mơi. Săm tlei anăn ƀing ih thâo hrăm ar ñu ƀing ƀu ngă lĕ. Yua hgĕt ih brei lăn arăng sua lĕ. Yua hgĕt ih lĕ brei kyâo ptâo ană ƀuôn sang Đêga ta kơ Yuăn gŏ lĕ. Yua hgĕt ƀing ih ƀu ngă ôh. Kơ mơi dôk mơ̆ng rơngiao lĕ ƀu ngă. Pô anei kơ thâo plei xã huyện tỉnh ñu. Săm ñu ƀu mĭn ôh mông găl hriê lăp mơi sơpưp pơhiăp hăng diñu. Leh pih păng tơña kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anăn. Kâo kết bạn hăng ñu, hăng ñu kết bạn hăng kâo. Mơi kiăng hiăp tlei anei lĕ, mơi ƀu djŏ mơi hiăp kiăng hil ih ôh, ayŏng adei plei pla amĭ ama. Mơi hiăp ih lĕ, ruă ruê, brei ih thâo phŭn akha. Mơi thâo ih dôk hăng Yuăn. Ih khŏm mă bruă Yuăn yơh, mâo tlei hdĭp, anei yơh. Tơdah ih hriăm hră mơar, ih thâo hră mơar. Ih ngă nai, ih ngă công an, ngă bác sĩ, anei anăn sa tlei bhiăn. Mnuih ta hdĭp pă nao pă dôk ta. Ta mă bruă kơ mâo huă mâo ƀơ̆ng. Samơ̆ tlei ih mă bruă lĕ ih nao mưč ôh ayŏng adei plei pla ta. Ih ƀơ̆ng prăk blan ih năng kơ prăk blan ih. Leh dơ̆ng ƀu djŏ ôh ih lĕ ih hiăp mưč kmač kơ ayŏng adei lĕ prăk blan ih đĭ mâo ôh. Ih sa čô mnuih ngă nai đôč. Ƀu djŏ ih ngă an ninh ôh. Yua anăn brei ih thâo. Tơdah an ninh lĕ ñu ngă yua kiăng kơ prăk lu kiăng kơ đĭ grăp. Ih ƀuh yơh. Hlei pô ñu ngă an ninh lĕ msĕ bi ih pơhiăp, msĕ ih ruai. Anăn leh ih pơmĭn mơh, ih pap mñai kơ ană biă plei pla ih pô. Mơi tlaih leh mơi, mơi dôk ayŏng adei mơi dôk pă čar Việt Nam, pă mơ̆ng Việt Nam brei pơ Thái. Leh đa pơ Kur, đa Campuchia, đa pơ Mi, đa pơ lu čar mkăn đôč mơi tlaih leh. Mơi amâo mâo blĭ đom hŏng knŭk kna cộng sản Việt Nam ôh. Samơ̆ mơi ară anei mơi yua dah mơi đuĕ anei ƀu djŏ mơi đuĕ kiăng kơ mdrŏng sah ôh yơh dê. Mơi đuĕ anei lĕ mơi kiăng mă bruă pơkra kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta mâo tlei rngai. Lăn ala ta pô, kiă kriê ta pô, khua ta pô, ơi yă ta pô. Anăn ta kiăng, ta ƀu kiăng dôk hdĭp hŏng ƀĭng bip ôh. Ih thâo leh bip hŏng mnŭ. Ñu phara. Bip lĕ ñu hdĭp mơ̆ng êa ñu dê. Ƀu mâo hruh, ƀu mâo ktak ôh. Bip ƀai ñu nao ñu mpoh anăn msĕ ƀu mâo phara leh kơ Yuăn anei. Pơ ta pô ta mnŭ hiưm pă, ta mâo ktak anei, mâo hruh anei. Ta bi ƀơ̆ng dlei. Tui hlue ta kiăng hiu. Anei hŏng Yuăn anei ƀuh mơh. Yuăn anăn tlei anei mơi brei ih ƀuh lăng video. Tlei Yuăn mă lăn ala. Pŏng hĕ pô gơ̆, pŏng ung, pŏng mô̆ gơ̆, rdeh čŭk hma. Ih ƀuh yơh. Găl mơh, djŏ mâo mơh tlei bhiăn anăn. Tlei mâo bhiăn, tlei bhiăn ôh. Leh dơ̆ng an ninh lĕ ta wê kơ ƀĭng Yuăn ñu lu, yơh, yơh, ană ƀuôn sang ta. Mgĭt ñu huĭ ană ƀuôn sang ta. Ană ƀuôn sang ta yơh ñu ƀing ñu lĕ dân tộc thiểu số ñu lĕ kơ ta. Ih ƀuh. Săm dân tộc thiểu số yơh kơt lĕ ñu wê ta. Ñu ƀu wê ƀĭng Yuăn, Yuăn ñu lu. Yua kơt ñu huĭ kơ ta, ta thâo mơh ayŏng adei. Ñu thâo ñu huĭ kơ ta, yua ta, ñu thâo ta lăn ala ta pô. Hma pơdê ta pô. Kyâo ptâo ta pô, ơi yă ta pô. Yua anăn yơh ñu wê ta. Ƀu djŏ ñu wê ih pdrŏng. Ƀu djŏ ñu wê ih tlei ktang, ƀiădah rgơi ôh ñu wê ih. Ñu wê ih lĕ, yua ih pô phŭn pô lăn. Ñu wê ih lĕ ñu huĭ ih mdah đĭ kơ pih păng bruă. Tơ ñu ngă sat. Bruă ñu sĭ lăn ala, bruă ñu prai ană plei pla, bruă ñu lu mta tlei hdĭp ala ñu ngă. Yua anăn ñu wê kơ ta. Anăn tlei anei mơi brei ih lăng video kơ pih păng bruă, bruă tlei Yuăn ngă sat kơ ană ƀuôn sang ta. Anăn mông anei mơi bơni kơ pih păng ayŏng adei plei pla khăp ih ƀuh leh kơ tlei mơi pơdah tlei video anei lĕ hiưm pă kơ tlei truh. Yua dah ană ƀuôn sang ta hiưm pă ñu jing. Yua anăn mơi brei ih dlăng. Yua dah ih lĕ mơ̆ng lăn ala mơak. Dôk hŏng Yuăn hiam klă, pui điện, pui lêtrik, lu mta ih ƀuh tlei ană ƀuôn sang, ană biă hriăm hră. Mơar, mâo prăk, mâo dhê đĭ. Yua anăn ih bơni anăn mơi brei ih ƀuh yơh, mă tŏ mơ̆ng hruê anei mơ̆ng anei pơ anăp ih ƀuh tlei truh grăp mnĭt mông. Ƀơi anih lăn čar Tây Nguyên ta. Bơni ta ƀăn anih.